سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته أجمعين وإلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم إلى حضرة ساداتنا الصوفية إلى مكان وإلى حضرة الأنبياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعالمين المسلمين والمحسنين والأئمة الراشدين وجميع الملائكة المقربين وجميع ملائكة الليل والنهار وجميع ملائكة السماوات والأرض خصوصا سلطان ولي الشيخ عبد القادر الجيلاني إلى حضرة كل نبي وكل ملك إلى حضرة آبائنا وأمهاتنا جميع المسلمين وإلى حضرة جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات والحجاج والمشاهدين لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى حضرتنا مصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة سيدنا وإلى أحمد بن عبد مؤسس هذا المعهد وإلى حضرة سيدنا الشيخ حميد إسماعيل الحمصي وإلى حضرة الشيخ شهاب الدين أحمد بن حجر العسقلاني وإلى حضرة الشيخ محمد ناوي بن رمضان الجابي شهود الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Maqalah Ats-Tsaniyah wal 'Ishrun utawi makalah kang ke-22. An Umar radhiyallahu anhu saking Sayyidina Umar radhiyallahu an. Wallahi ya iki jere Umar ngendikan sapa Sayyidina Umar, wallahi demi Allah ma ubtulitu ma yabtali ubtulitu ya. Ini ma ubtulitu ya. Kalau fi'il madinya ibtala yabtali, tapi karena ini fi'lun madin fi'lun ismin majhul maka ubtulitu ya. Ubtulitu. Jadi kata kerja tapi bentuknya apa? Pasif ya, bukan aktif. Ubtulitu. Ma ubtulitu, wallahi demi Allah ma ubtulitu atau ma betulitu ora dicuba sapa ingsun bibaliyatin kelawan cuba. Jadi ibtala itu menguji atau kalau ubtulia itu diuji atau dicuba ya. Ma ubtuli itu ora dicuba sapa ingsun bibaliyatin kelawan cuba. Cuba iku apa ya, bencana, maksudnya bencana barang ngono ku ya. Cuba ya blaen barang maksud iku. Illa wa kana lillahi ta'ala alayya fiha arba'uni amin. Maksudnya illa wa kana arba'uni amin lillahi ta'ala alayya fiha. Itu juga bisa itu ya. Illa kejaba wa kana mongko ono apa arbauni amin apa papat pira-pira nikmat lillahi ta'ala maring Allah ta'ala alaya ing atase ingsun biya ing dalem cuba ing dalem balia. Ae tegesi tilkal balia iku balia iku cuba. Jadi illa wa kana arbauni amin. Nah iku asline ngono. Kana jadi arbauni amin itu apa? Kayak ismu kana ya. Tapi diakhirkan. Ila kejaba wa kana lan ono illahi maring Allah taala alaya ing atase ingsun biya ing dalem balia. Aitil kal balia tegesi tilkal balia iku balia apa arbauni amin apa papat pira-pira nikmat. Awalu utawi kang nomor siji. Awalu kang utawi nomor siji ha an nikmah. Jadi
nikmat yang pertama maksudnya awalun ni'mah id lam takun fi dini. Itu idza apa id itu? Di buku kamu idza apa id? Id. Bukan idza ya? Yang buku yang lain apa? Id apa idza? Id ya? Sebab artinya berbeda kalau idza dengan id. Awaluha utawi kang nomor siji ha an-ni'am atau awalun ni'mah iku apa? Iku id lam takun fi dini. Krana ora ana ae tegese tilkal baliya iku coba fi dini ing dalem agama ingsun. Fa innal imtikhana fid dini a'dhamu minal imtikhani fil badani wal mali. Fa inna mongko sak temene cuba atau ujian fid dini ing dalam agama a'dhamu iku luwih gedhe minal imtikhani saking cuba fil badani wal mali ing dalam awak lan harta. Jadi wallahi kata Sayyidina Umar terjemahan bahasa Indonesia gini, wallahi saya tidak diuji atau diberi cobaan oleh Allah kecuali saya mendapati memperoleh 4 kenikmatan di dalam menerima cobaan dari Allah. Gitu seperti itu. Jadi Sayyidina Umar kalau diberi cobaan atau diberi ujian dari Allah itu beliau mendapat 4 kenikmatan. Nah, apa saja 4 kenikmatan itu? Yang pertama, Itlam takun fi dini. Itu ya tadi. Itlam takun fi dini. Itlam takun fi dini. Itu yang pertama. Apa maksudnya? Jika cobaan itu tidak menimpa agamaku. Cobaan itu ketika cobaan itu tidak menimpa agamaku. Jadi itu merupakan suatu kenikmatan. Lah kalau kamu dicoba misalnya dicoba tentang agamamu, misalnya apa dicoba tentang agamamu itu? Yaitu apa? Murtad misalnya. Utawa mana? Utawa ternyata awakmu wis gak beragama Islam. Iku coba sing paling gede. Ya. Coba sing paling gede. Utawa keluargamu, utawa ya keluargamu, mbok anakmu, mbok bapakmu, mbok ibumu misalnya ngono ya. Dicoba ternyata keluar dari Islam itu coba sing paling gede. Utawa dicoba dipaksa murtad lah misalnya ngono. Nah, selama itu tidak menimpa agamaku, maka aku telah memperoleh kenikmatan di dalam memperoleh cobaan dari Allah. Nah, seperti itu. Sebab apa? Sebab cobaan yang berkaitan dengan agama menurut Sayyidina Umar, ya menurut kita juga itu cobaan yang sangat besar, lebih besar daripada apabila kita dicoba misalnya kehilangan harta benda atau kita dicoba misalnya sakit ya. Kita sakit itu kan itu apa? Ujian, sakit tipe, sakit malaria, ya sakit apa aja itu merupakan cobaan dari Tuhan. Ya itu maksudnya ngono. Itlam takun fi dini. Krono cobaan nalikani utawa krono cobaan itu tidak menimpa agamaku. Atau jika atau ida juga bisa ini kalau diartikan ida. Ketika cobaan itu tidak menimpa agamaku. Artinya bahasa Indonesia gitu. Ketika cobaan itu tidak menimpa agamaku. Itu nikmat yang pertama. Wasani nikmat yang kedua, idlam takun a'dhamu minha. Idlam takun a'dhama minha. Idlam takun a'dhama minha. Nalikane cobaan ora ana cobaan iku utawa krana cobaan itu a'dhama iku tidak lebih besar minha saking tilkal baliyah yang menimpa saya. Maksudnya gitu. Idlam takun
krana ora ana cobaan tilkal awil balia tegese cobaan lam takun ora ana apa ora ana al balia a'dhama iku luwe gedhe minha saking balia min tilkal balia allati asobatni saking cobaan iku allati kang asobatni menimpa apa cobaan ni ing ingsun. Iki pemahamane piye ngene iki. Nikmat sing kedua apabila Sayyidina Umar dicoba itu diberi cobaan, dia merasa memperoleh nikmat apabila cobaan itu ketika cobaan itu dia rasakan tidak lebih hebat atau tidak lebih berat daripada cobaan-cobaan yang menimpa orang-orang orang-orang sebelum dia orang-orang sebelum dia lah. Cobaan orang-orang yang dahulu itu lebih berat daripada cobaan yang kita terima, misalnya seperti itu ya. Itu pengertiannya seperti itu, bisa dipahami nih ya. Lam takun a'dhama minha. Jadi cubo iku wasan lan utawi kang nomor loro, nikmat kang nomor loro atau saniha gitu ya. Saniha idlam takun nalikane iki juga bisa idza itu ya. Idlam takun yo iso nalikane ora ana cubo a'dhama iku luwih gedhe minna saking cubo. Ora ana cubo iku lebih besar lebih berat daripada cobaan. Maksudnya gitu. Maksudnya gimana kok ada ketika cobaan itu tidak lebih berat daripada cobaan. Loh, maksudnya gimana? Ketika cobaan itu atau ketika ujian itu yang mengenai ujian itu tidak lebih berat daripada cubo atau cobaan yang mengenai diri saya. Itu pengertiannya seperti itu. Pengertiannya seperti itu. Atau misalnya pengertiannya begini. Jadi cubo atau belai yang menimpa diri kita itu tidak lebih besar daripada belai atau cubo yang menimpa orang-orang sebelum kita, seperti itu. Atau pengertian yang lain, cubo yang kita terima itu tidak lebih besar daripada tidak lebih besar daripada yang kita rasakan ya, yang kita rasakan ya. Nah, seperti itu, tidak lebih besar, tidak lebih hebat atau tidak lebih berat daripada yang kita rasakan. Nah, ini berarti kalau pengertiannya yang terakhir ini berarti antara satu orang dengan orang yang lain itu berbeda dalam merasakan dalam merasakan cobaan hidup atau dalam merasakan cubone urip. Itu berbeda antara yang satu dengan yang lain. Kalau pengertiannya yang kedua itu tadi. Sing ketiga wasalisu utawa wasalisuha utawi nikmat yang ketiga utawa wasalis nikmat sing ketiga idza lam takun mukhramar ridho. Idza lam takun nalikane ora coba iku mau mukhramar ridho iku ngalangi ridhone Gusti Allah. Mamnu ridho tegese tercegah ridho biak lawan cubo atau biak lawan balia. Tilkal balia tegese bitilkal balia kelawan iku cubo. Kelawan iku cubo. Jadi ketika dicubo, ketika mendapat cobaan atau ketika mendapat ujian itu tidak kita ini tetap akan mendapat tidak terhalang kita mendapatkan ridhoni Gusti Allah. Itu maksudnya ngono. Tidak terhalang kita mendapatkan ridhoni Gusti Allah. Dengan catatan kita juga kita juga ridho dengan cobaan yang kita terima. Kalau kita tidak ridho dengan cobaan yang kita terima, ya itu bisa jadi Allah juga Allah juga tidak memberi ridho terhadap apa yang telah diberikan pada hambanya berkaitan dengan
cobaan. Berarti bati loro wae. Wis kena cubo, gak rido karo Gusti Allah bati loro wae. Lah iku maksude ngono. Maksud iku ngono iku. Marrobil lan utawi nikmat sing kepapat. Ani arju satemene ingsun arju iku ngarep-ngarep sapa ingsun asaba ing ganjaran alaya ing ngatasi cubo ai tilkal balia ai tegese tilkal balia iku cubo. Dadi ini awakmu dicubo karo Gusti Allah iku biasanya apa dikai ganjaran atau mendapatkan pahala memperoleh pahala dari Allah. Itu biasa ini kapan ridho. Itu lagi-lagi kapan ridho. Ya mendapatkan ridho ni Gusti Allah ya awakmu kudu ridho. Iku maksudnya ngono iku mengenai apa? Mengenai dawai Sayyidina Umar yang mengatakan tidaklah saya itu ditimpa oleh musibah tidaklah saya itu ditimpa musibah atau ditimpa ujian atau ditimpa cobaan kecuali saya memperoleh 4 nikmat atau 4 karunia. Sing pertama karunia sing pertama karena cobaan itu tadi atau musibah itu tadi tidak mengenai apa? Tidak mengenai atau tidak menimpa agama saya. Sing kedua, musibah atau cobaan itu tadi itu tidak lebih besar dari apa yang saya rasakan atau musibah itu tadi tidak lebih besar daripada musibah-musibah yang telah menimpa umat sebelum atau orang-orang sebelum saya. Yang ketiga, musibah itu tadi tidak menghalangi saya memperoleh ridhonya Gusti Allah. Nah, itu maksudnya ngono. Yang keempat, saya berharap dengan musibah ini akan mendapatkan pahala. Nah, ini kenikmatan 4 kenikmatan yang diperoleh Sayyidina Umar, dan bukan Sayyidina Umar saja, kita semua 4 kenikmatan yang akan kita peroleh seandainya kita memperoleh musibah atau mendapatkan musibah dari Allah. Al-maqalah as-salisata wal ishrun ta'i maqalah kang ke-23. An Abdillah bin Mubarak saking Abdillah bin Mubarak radhiyallahu anhu annahu satemene Abdullah Mubarak qala ngendikan sapa Abdullah bin Mubarak inna rajulan hakiman jama'a al-ahadisa fakhtara minha arba'ina alfan summa ikhtara minha arba'ata alafin summa ikhtara minha arba'a mi'atin summa ikhtara minha arba'ina summa ikhtara minha arba'a kalimatin. Nah, jadi ono wong hakiman tak terjemahan dhisik ya. Inna rajulan hakiman sak temene wong hakiman kang ahli hikmah atau wong kang bijaksana ya, bijaksana. Wa walan utawi huwa rajulan hakiman iku man iku sapane wong ya arifu kang ngeweruhi sapa man al umura ing pira-pira perkara dengan alih bijaksana, maksudnya mengetahui perkara-perkara atau urusan-urusan dengan arif dan bijaksana. Lah wong rajulan hakiman iku mau jamaah ngumpulake sapa rajulan hakiman al ahadisa ing pira-pira hadis fakhtaru minha mongko milih sapa man minha saking al ahadis al ahadis al majmu'ah tegese pira-pira hadis al majmu'ah kang sing dikumpulake kang sing dikumpulkan atau terkumpulkan iku akeh arba'ina alfan iku akeh 40.000 minal ahadisil al-muntaqad saking pira-pira hadis al-muntaqad kang dipilih. Al-muntaqad itu kang dipilih atau kang ditemui, dipilih atau ditemui. Tsumma ikhtara minha njur milih sapa rajulan hakiman minha saking arba'ina alfan minal hadis iku mau ayat tegese arba'ina alfan saking 40.000 hadis arba'ata alafin
ing papat ewu ing petang ewu minal ahadis al musaffa saking pira-pira al hadis al musaffa kang dipilih atau kang dibersihin dipilih atau dibersihin. Musaffa itu dipilih, disortir, yang sudah disortir itu tadi maksudnya gitu al musaffa. Jadi ada orang bijaksana mengumpulkan banyak hadis. Dari sekian banyak hadis yang terkumpul itu dia mengumpulkan berapa? Yang pertama mengumpulkan 40.000. Dari 40.000 tadi itu tadi disaring lagi dan terkumpul mengumpulkan berapa? 4.000. Summa ikhtara jul ngumpulaken jur milih sapa man rajulan mukhtaron minha saking al ahadis al barata alaf ayat tegese saking ayat tegese al arba'ata alaf tegese petang 4.000 minal ahadis maksudnya ya. Jadi dari 4.000 itu dia memilih lagi piro sing dipilih arba miatin ing papat atus. Jadi dari 4.000 tadi disaring lagi jadi berapa? 400 hadis minal ahadis al mustakhraja saking piro hadis al mustakhraja kang dijuput kang di JP kang dikeluarkan. Jadi dari 4.000 dia hanya mengambil 400, dipilih lagi menjadi 400, disarikan lagi jadi 400. Jadi yang pertama dia mengumpulkan berapa? Ada beberapa banyak hadis, kemudian dia memilih berapa ribu? 40.000. Dari 40.000 itu tadi dia memilih 4.000. Dari 4.000 dia memilih 400. Dari 400 summa ikhtaro minha sumanjur ikhtaro milih sapa rajulan hakiman minha saking al ahadis ai tegese al arba'imia saking 400 piro-piro hadis iku arba'ina hadisan iku ing 40 hadis mubajjalan atau apa itu? Mubajjalan. Jadi hadis dari 400 itu tadi disaring lagi akhirnya dia memilih berapa? 40 hadis mubajjalan kang mubajjalan itu maksudnya kang sing ampuh maksudnya ngono ya, sing api-api mubajjalan itu maksudnya ngono. Summa ikhtaru minha njur milih sapa rajulan muhkaman minha saking 40 hadis mau ai tegese al arba'ina 40 hadis arba'a kalimatin ing papat pira-pira kata ai tegese arba'a jumalin tegese arba'a jumalin minal ahadis al mustakhlasati ai tegese ing papat piro-piro kalimat minal ahadis saking piro-piro hadis al mustakhlisati kang disaring. Jadi dari hadis 40 mau disaring lagi menjadi apa? Menjadi piro? Hanya menjadi 4 hadis atau 4 kalimat, 4 kata atau 4 kalimat atau 4 hadis saja. Ikhdahuna salah sijine dari papat iku mau ikhdahuna utawi salah sijine huna dari hadis papat iku mau berbunyi apa? Bunyine apa? La tasikonna bi imra'atin. Apa arti la tasikonna itu? Wasiko yasiku itu berpegang teguh artinya atau mempercayakan. La tasikonna ojo teman-teman mempercayakan dalam tanda petik urusan bi imra'atin kelawan wong wedo. Jadi ojo teman-teman mempercayakan atau
memberikan kepercayaan atau berpegang teguh terhadap urusan dalam tanda petik bi imru'atin kelawan wong wedok. Jadi maksudnya yo jangan sepenuhnya kamu itu mempercayakan sebuah urusan itu kepada perempuan. Ayat tegese la tatma'inna ilaiha. Ayat tegese la tatma'inna ojo ngrasa ayem siro ilaiha maring imro'ah wala tak taminaha lan ojo gampang percaya utawa ngrasa aman siro ha ing imro'ah. Maksudnya piye? Ala kulihan ing ngatasi saben-saben tingkah atau keadaan ala kulihal. Bal labudda lirajuli bal tetapi ini labudda seharusnya atau ora iso ora lirajuli maring ora ono apa maksud labudda itu apa harus tidak biasanya diartikan apa labudda itu oh iya ora kena ora ya labudda itu harus artinya bal tetapi ini labudda ora kena ora lirajuli maring wong lanang minal ghirati saking cemburu ayat tegese karo hati syirkatil ghair nyengiti ayat tegese nyengiti syirkatil ghair ku yo syirkatil ghair ku yo nyengiti koncone kok koncone ya apa sirka itu ya artinya ya kekancan asline kekancan atau penyekutuan karo hati sirkatil ghair fi haqqihi karo hati sirkatil ghair fi haqqi karo hati sirkatil ghair fi haqqi apa diartino apa ngene iki bal labuda tetapi ini labuda ora kena ora lirajuli maring wong lanang minal ghairati saking cemburu ayat tegese karo hati syirkatil ghair ayat tegese nyengiti apa ya nempel wong liya fi haqi ing dalem hae rajul iku maksud ngene ya karo hati syirkatil ghairi fi haqi. Iki keterangan nih karo hati syirkatil ghairi fi haqi ngene. Maksudnya ngene. La tasikun nabi imra'atin ojo teman-teman awakmu iku mempercayakan suatu urusan atau berpegang teguh mempercayai sebuah urusan kepada perempuan. Kenapa? Karena perempuan itu ketika ketika dalam keadaan situasi tertentu misalnya ketika dia menghadapi datang bulan itu pikirannya itu bisa goncang ya tidak stabil ya tidak stabil. Oleh karena itu di dalam persaksian juga itu tidak boleh misalnya kalau dalam persaksian itu saksinya itu harus ada 2 orang laki-laki atau 1 laki-laki 2 orang perempuan, maka kalau perempuan semuanya itu diharuskan saksinya ada 4 perempuan. Diharuskan adanya saksinya 4 perempuan. Karena apa? Karena siapa tahu di antara kalau hanya cuma 2 saja, dua-duanya itu dalam keadaan labil atau dalam keadaan masa datang bulan. Nah itu maksudnya seperti itu. Kalau kita kaitkan dengan misalnya tentang syahadah persaksian ya. Persaksian
Ya mungkin karena itu akhirnya ada hadis yang mengatakan la tasikonna bi imra'atin ala kulli hal. Ojo teman-teman awakmu itu mempercayakan suatu urusan kepada perempuan dalam segala hal. Ala kulli hal, dalam segala hal. Ya maksudnya untuk menjaga keadaan situasi perempuan yang tidak stabil dalam masa-masa tertentu. Nah, itu maksudnya gitu ya. Tapi kalau misalnya bimro'ata ini mungkin ya boleh ya, bimro'ata ini ya. Cuma ini bimro'atin wahidah ya. Bimro'atin wahidah. Mungkin kalau bimro'ata ini ya boleh mungkin ya. Bimro'ata ini boleh karena kalau yang satu tidak stabil, satunya lagi mungkin stabil. Itu dari segi apa? Dari segi pemikirannya atau dari segi akalnya, mungkin begitu ya. Tapi ini mungkin perlu juga ada, ya mungkin itu kenyataannya seperti itu ya. Jadi la tasikonna bi imra'atin wahidatin ala kulli hal, kira-kira ngono. Tapi kalau bi imra'atin isnata ini ya mungkin bisa ya, bi imra'atin isnata ini mungkin bisa. Nanti ini karuhati syirkatil ghair fi haqqi, nanti kita lanjutkan ya, kita skip dulu. Wasaniyatu la taghtarunna bil mali. Wasaniyatu utawi kang kedua, kang ke nomor loro, la taghtarunna ojo tertipu sira bil mali kelawan harta benda. Ai tegese la tadunna ojo ngira sira al amna ing amani sira, ing aman minal halaki saking kerusakan bisa babil mali kelawan krono sebab apa? Harta benda. Falam takhfat al umuro mongko ora njogo apa harta. Falam takhfat al umur falam takhfat al umuro wala takun makhdu'an bi kathratil mal. Piye maksudnya? Ayo la tadunna al amna min ojo ngrasa aman sira, la tadunna ojo ngrasa utawa ojo nyangka sira al amna ing aman minal halaki saking kerusakan atau saking kehancuran bisa babil mali kelawan sebab utawa krono sebab awamu duweni harta benda. Falam takhfat al umura wala takun makhdu'an bi kathratil mal. Falam takhfat al umuro wala takun. Iki berarti mukhotobe kamu berarti ya. Falam takhfat al umuro wala takun makhdu'an bi kathratil mal. Falam takhfat mongko ora njogo sira al umuro ing pira-pira perkara. Ora maksudnya awamu iku gak iso ngreksa beberapa perkara hanya karena kamu punyai harta benda. Itu maksudnya ngono. Wala takun makhdu'an lan ojo dadi sira iku makhdu'an tertipu. Wala takun lan ojo dadi sira makhdu'an iku tertipu bi kathratil mal kelawan utawa krana akeh harta benda sing mbok duweni. Iku maksudnya ngono. Jadi la taghtaron bil mali, ojo tertipu sira bil mali kelawan harta benda. Sebab tegese la tadunna al amna ojo nyongko sira iku ngrasa aman minal halaki saking kehancuran atau kerusakan bisa babil malik krono awakmu duweni apa harta benda, krono sebab harta benda sing mbok duweni atau krono sebab karena sebab harta benda yang kamu punyai. Sebab kamu tidak akan bisa menjaga atau mengatur urusan-urusan dengan harta benda tersebut, atau kamu walatakun lan ojo dadi awamu iku apa tertipu dengan akeh atau dengan banyaknya harta benda yang kamu punyai. Utawa iso falam tukhfadul umur ya iso
falam tukhfadul umuru wala takun makhdu'an bikathratil mali. Mongko ora den kreksa, ora den jaga al umuru apa pira-pira perkara bikathratil mali, maksudnya ngono. Falam takhfat al umuru bikathratil mali wala takun makhdu'an bikathratil mali. Itu maksudnya begitu. Jadi umat di sini tuh apa maksudnya? Wa untuk menyambung ya, wa untuk menyambung, wa wusilah. Jadi falam takhfat al umur bikathratil mal, itu api kok ngono. Wala takun makhdu'an bikathratil mal. Falam takhfat mongko ora iso ngreksa, ora iso njaga sira sapa sira al umur ing pira-pira perkara bikathratil mal kelawan akeh, kelawan sebab akeh harta benda. Wala takun makhdu'an lan ojo dadi sira makhdu'an iku tertipu bikathratil mal kelawan akeh harta benda. Nah, itu maksudnya ngono. Ala kulli hal ing atase saben-saben tingkah, atau ala kulli hal ing atase saben-saben tingkah atau situasi atau keadaan. Bal labudda minal ikhtiyati min tadakkuril akhirati, minta dakuril akhirati. Bal tetapi nila buta ora kena ora minnal ikhtiyati saking ngati-ngati, wa minta dakuril akhirati lan saking ngiling-ngilinge akhirat. Jadi akeh meliku ojo awakmu masih sugih ku ojo ngrasa aman, sebab awakmu gak bakalan iso ngatur beberapa urusan karena hanya merasa awakmu apa duweni harta benda sing akeh. Maka ojo tertipu karena harta benda sing akeh. Iku maksudnya ngono. Wasalisatu wallahu a'lam bis shawab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad